Vise-Diretór Ezekutivu CRVP hato'o keixa kontra Diretór Ezekutivu CRVP, Fausto Soares Dias. Daudaun ne'e, áudiu ne'ebé espalla iha média sosiál kona-ba dezentendimentu entre Vise-Diretora CRVIP, Augusta Antónia Gomes, ho Diretór Ezekutivu CRVIP, Fausto Soares Dias. Iha áudiu ne'ebé virál, Vise-Diretora ho Diretór Ezekutivu diskute malu kona-ba kobransa ne'ebé Diretór Ezekutivu halo iha instituisaun CRVIP. Nune'e Vise-Diretora hatete nia rekoñese katak iha duni dezentendimentu ho Diretór Ezekutivu, no nia parte aprezenta ona keixa hasoru Diretór Ezekutivu. Servisu enkuadramentu instituisaun CRVIP ninian, servisu Diretór Ezekutivu ninian, tuir Lei númeru 7/2017, iha artigu 10. Iha ne'ebá klaru, i pontu relevantes balun ne'ebé mak haree iha alínea 2, vise nia servisu ne'e hanesan koadjuva. No iha alínea 3, vise bele halo ninia servisu wainhira diretór iha auzénsia ruma ne'ebé mak iha, vise asume ninia knaar, ho ninia responsabilidade tomak atu servisu ba iha instituisaun ida-ne'e, tuir enkuadramentu lei haruka. Agora, relasiona ho áudiu ne'ebé mak espalla públiku, ne'e parte prosesu ida ne'ebé mak ba oin, sei bele hatene no fó sai aktu sira ne'ebé husi ne'ebá, ko'alia kona-ba kobransa, prosesu administrativu instituisaun ne'e ninian durante rezolusaun fó nomeasaun. Prosesu sira ne'e hotu, ohin loron submete ona, ne'ebé husu ba públiku tomak, nafatin akompaña prosesu hirak ne'e to'o iha ne'ebé, ita-boot sira akompaña. Aproveita ho situasaun hirak ne'e, hanesan feto, sala tenke rekoñese, sala tenke atu hadi'a, signifika ita fó kontribuisaun iha ne'ebá atu bele hamriik. Hanesan feto iha parte ida ha'u triste. Ha'u triste tanba dignidade feto ninian, dala barak la valoriza, la dignifika, hetan presaun psikolojia barak, hasoru mane maluk sira iha instituisaun Estadu ninian. Liuliu wainhira feto sira atu foti iha desizaun. Maibé hanesan feto, prontu atu hamriik, klarifika ba públiku, servisu instituisaun ninian atu la'o ba oin, feto ne'e pertense ho la parte iha ne'ebá, importante liu mak presiza tenke rekoñese, kolaborasaun, wainhira feto sira, no mane maluk sira, ita asume ona knaar servisu ninian iha prátika instituisaun Estadu ninian. Ne'ebé dala ida tan, ha'u atu klarifika de'it ba públiku katak, sin, iha duni problema, maibé señór Fausto ho señora Augusta la iha problema. Maibé señór diretór ho nia vise, sin, iha problema. Problema tanba preokupa ona ho instituisaun ida-ne'e ninia servisu ba oin atu hadi'a. Tanba ne'e diferensia ideias, diferensia hanoin ne'e normál para atu hadi'a. Se la iha diferensia hanoin, oinsá ita atu bele fó solusaun ba problema. Ne'ebé hanesan feto, dala ida tan, ha'u klarifika de'it ba públiku, ha'u-nia deskulpa ba ita-boot sira. CRVIP harii iha tinan 2012, husi Dekretu-Lei númeru 35/2012, nu'udar instituisaun públiku ne'ebé halo rejistu ba empreza no atividade komersiál sira iha Timor-Leste. Dilma Suzeti, Romaldo Neves, GMN.